mesin yang bisa menyala sendiri. Ada juga yang harus kita bantu. Nah, apa sih yang membuat mereka berbeda? Ayo kita pelajari rahasia di balik cara kerja mesin. Guru ada es breaking. Nanti clue-nya adalah jadi mesin. Ketika Bu Guru nanti menunjuk kalian, kalian harus menjawab jadi mesin apa. Oke? Jadi mesin, Mbak Farin. Jadi mesin komputer. Oke, jadi mesin komputer. Silakan tunjuk teman Mbak Farin. Mas Dinar. Jadi mesin cuci. Jadi mesin cuci. Oke, sekarang tunjuk temanmu. Jadi Oh, mesin mobil. Jadi mesin mobil. Oke, tepuk tangan untuk kita. Kita tadi sudah menyebutkan berbagai macam mesin yang ada di sekitar kita. Nah, mesin-mesin itu ada yang bisa bekerja sendiri, anak-anak. Nah, hari ini kita akan membedakan mesin yang ada di sekitar kita, yaitu mesin cerdas dan mesin non cerdas. Kalau kemarin kita sudah belajar tentang berpikir komputasional, hari ini kita akan belajar tentang mesin cerdas dan mesin non cerdas. Nah, tujuan pembelajaran kita hari ini adalah: 1. Mampu memahami konsep mesin cerdas dan non cerdas. 2. Mampu membedakan karakteristik mesin cerdas dan non cerdas. 3. Mampu menyebutkan mesin cerdas dan non cerdas di lingkungan sekitar. Nah, nanti kegiatan kita hari ini: 1. Kita nanti melakukan diskusi, lalu presentasi, lalu simulasi, dan yang terakhir kita melakukan evaluasi. Anak-anak, apakah kamu tahu kalau rekomendasi video yang muncul di TikTok setiap orang itu berbeda-beda? Mengapa itu bisa terjadi? Ya, jadi coba antara Kaisar dengan Alam, pasti rekomendasi videonya beda. Misalnya, di Kaisar nanti ketika dia geser-geser ke atas, banyak yang keluar itu Roblox. Karena apa? Yang sering dia cari itu tentang Roblox. Nah, sedangkan Alam yang di TikTok seringnya Upin Ipin. Nah, nanti rekomendasi videonya yang sering muncul ya Upin Ipin. Karena data yang dia masukkan, yang sering dia ketik itu Upin Ipin. Nah, Bu Guru ada video. Nanti kalian lihat bersama-sama. Oke? Setiap pagi mungkin kita bangunkan dan dengar suara alarm di HP kita. Tapi boleh pikirkan suruh buka HP dulu, update media sosial, dan sehabis mandi langsung berangkat ke sekolah naik ojek online, dan kalau mau jajan tinggal pesen makan. Jadi kalian tadi sudah menonton video ya. Kira-kira videonya tentang apa ya tadi? Ayo Zaini, tentang apa? Kecanggihan teknologi zaman sekarang. Oke, ada lagi. Siapa? Ayo. Aku Bu. Oh iya. Perbedaan zaman dulu dan sekarang. Zaman dahulu belum ada smartphone, sekarang sudah ada canggih. Oke, beri tepuk tangan. Ya, bagus. Jadi dalam video tadi
non organik. Ayo maju dari kelompok 1. Silahkan masukkan ke kotak. Ayo satu-satu cepat. Ayo selanjutnya. Oke, pintar. Oke, ayo. Oke. Selanjutnya. Nah, baik, kalian sudah memasukkan semua ke tempat sampah organik dan anorganik ya. Mari kita lihat, apakah kalian termasuk mesin cerdas atau non cerdas? Nah, coba yang organik dulu ya. Oke, betul. Apel, cantelon, dedaunan, sisa makanan ayam. Oke, coba yang anorganik. Apakah ada yang salah masak? Oh, coba kita lihat. Can siji, masker. Semuanya betul, tepuk tangan. Guru akan membagikan LKPD dan kalian mendiskusikan bersama teman kalian. Ya, bahkan dikerjakan, didiskusikan bersama. Ini kelompok 2. Kerjakan ya. Ayo dikerjakan ya.
Jadi